Dot nga kabuntagon mga igsoon. Hallelujah. Samtang maghahalad ta og mga alawiton nga to sa tumbuhi nga Dios maglingkod usa ta mga igsoon. Hallelujah. Siya lamang ang angayan sa tanan nga mga pagdaig ug mga pagpasalamat. Jesus. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra nga mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Dios nga adunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami mosangpit. Ikaw ra, Ginoo, ang gamhanan. Yes, Lord. Sa bisan ug sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmugna niining langit ug yuta. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kundi ikaw ra. Ginoo, ikaw ra. Ikaw ra, Ginoo, ang gamhanan. Sa bisan unsa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmugna niining langit ug yuta. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kundi ikaw ra. Ginoo, ako kayo ang tanan sa pagmamalo. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kundi ikaw ra. Ginoo, ikaw ra. Walay lain nga handumon kundi ikaw ra. Ginoo, ikaw ra. Walay lain nga handumon kundi ikaw ra. Ikaw ra. Atong atagan sa pinakakusog nga pagpakpak ang atong buhi nga Dios. May buntag natong tanan. Kung natay mga Biblia atong kuhaon og atong ablihan sa Salmo 34, Psalms 34. Salmo 34 nagingon din ha. Pasalamatan ko kanunay ang Ginoo. Dili gayud ako muhunong paglitok og mga pagdayig alang kaniya. Daygon ko siya tungod sa iyang nabuhat. Mamati unta og maglipay ang tanang nagantos.
Duyog kanako sa pagsangyaw sa kahalangdon sa Ginoo. Maghiusa kita sa pagdayig sa iyang ngalan. Nagampo ako sa Ginoo ug gitubag niya ako ug giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. Dangop kaniya ug kamo magmalipayon ug dili gayud mapakyas. Kining alaot misangpit sa Ginoo ug gitubag siya ug giluwas gikan sa iyang mga kalisdanan. Ang anghel sa Ginoo manalipod sa mga may pagtahod ug kahadlok sa Ginoo. Ug luwason niya sila gikan sa katalagman. Verse 8. Sulayi ug makita ninyo ang kaayos sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga modangop kaniya. Kamong piniling katawhan sa Ginoo, pasidunggi ug kahadloki siya kay ang may kahadlok kaniya dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Bisan ang mga leon kabsan sa pagkaon ug gutomon, apan ang mosalig sa Ginoo dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Dalaygon ang Ginoo sa iyang mga pulong. Amen. Hallelujah. Ato isa nga itong mga kamutigson. Oh Jesus, we welcome your presence today, Lord. As we gather to celebrate your goodness. Ug before kami magsugod, Ginoo, Lord, we humbly ask, Lord, in your presence, Lord, that you will cleanse us, you will consecrate our hearts. Ginoo, nga mahimo kaming takos, ug ngayon diha si mo nga tubangan, Ginoo. Ginoo, dawata nga mo mga pagdaig ug pagsimba. Tungod kay angayan ka, walay laing Dios nga among gibayaw karon kundi ikaw lamang, Jesus. You are Elohim, the creator of the universe. You are the King of kings and the Lord of lords. You are Yahweh. You are Jesus, the one true living God. O Ginoo, among gibayaw ang among mga kamot, inubanan sa among mga baba, diha sa mga pagdaig ug pagsimba. Lord, puno ang among mga kasing-kasing sa pagpasalamat. Ginoo, mahimaya ka karong taknaa. Gikan sa mong pagsugod hangtod sa paghuman. Mag-bless ka sa pulong, Ginoo, nga pagkadalon si mong alagad. Ug andama nga mo mga kasing-kasing diha sa pagsimba, sa pagdayig, sa pagpaminaw si mo ang pulong. Ginoo, ang karon nga takna hapini si mong balaan nga dugo. Kauban, Lord, ang imong holy of thousands of angels. Ginoo, among gitugyan kanimo karong orasa. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Hallelujah! Nagaingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon, dungan ta sa pagmaya. Kay gitagaan ta sa Ginoo og kalipay sa tong kasing-kasing. Amen. Ug mamaya ta karon kabuntagon mga igsoon, magdungan ta. Hallelujah.
greatness, Lord. We will sing of your greatness, oh God. Hallelujah. The splendor of a king, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. Trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Age to age,
you this life brings suffering. Lord, I will remember what Calvary has brought for me, both now and forever. God, you're so good.
pasinati sa imong mga katawhan, Lord God. Ang kamaayo, Lord, ang imong goodness. Lord, imong pasinati kanunay sa imong mga katawhan, O Dios. Ang imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Lord, sobra na kini, Lord God. Igo na kini, Lord God, nga makasangyaw kami kung unsa ka kamaayo sa among kinabuhi, O Dios. Ihatag nimo ang tanang rason, Lord God, aron mabayaw ang among mga kamot. Aron sa pagdaig kanimo, Dios. Aron imantala kung unsa